Siangtho khawk i zak ngei zong hi tham in cin, a hiang tuni in ah Paunak 31:31 sim ding hi hang ei. Paunak 31:31. Ciapteh nop mahmah in ci ei. Paunak 31:31, a lian 31, a neu 31. Pasian mi siangthote in ka nung zui un. A nasepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in amah zahtak dingin a kilawm ahi hi. Sim lai ni. A sepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. I simkhiat Pasian kammal, hih lai munah om i nute bek hi lo in ah i pawlpi bup, a nai gamla pan hong kikhawm a kuamah khempeuh adingin Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. I thupi dingin ah a pahtawihuai nute thu gen ding hi hang. Amen. Amen. Nute ni ahih mah bangin ah nute thu i gen ding a, nu tampi tak om in ah, a hiang a vekpi in gen zo lo ding ahih manin ah Lai Siangtho panin ah mi nih, tua le a tawpna lamah Lai Siangtho sung pan ahi lo mi nih le thum, tua teng tawh gen in ah tuni i hun mansak ding hi hang. I Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah hih Paunak 31 buppi pen i et ciangin ah numeite thupitna ahih kei leh zi hoih koici dan hiam cih thu Lai Siangtho in a lalim gen mahmahna na hi a, bang tawh na khum se hiam cih leh hih numeite, nupite ci ni, a sepna khempeuh hangin amah phat un ci mawk hi. Amen. Hello. Bil nei khempeuh za ni ei. A sepna khempeuh ci ahih manin ah tuate hangah lungdam ding hi hang. Inn sungah, i innkuan sung a nop nading pen i nute mah phat leng lemzaw hi. Na meh huan mahmah al deuh cih khawng a, ankuang zong ne nai lo a tupan phetai kicih pah sang, na meh huan lim ei cih kiau khawngin i an kam hong limsak ding dan ahi hi. An nekna sabuai ah i tutkhopna hong etlawmsak mahmah ding na hi mawk hi. Tua ahih manin i nute amau zong a siam kei leh zong maisak ni, a sinsinte nangawn zong khial lai buang hi ven. Amau koi-ah an huan va sin ngei uh ahi a. Amen. Hi ta se leh a pasal a ding leh a tate a ding an lim hong huansak uh ahih manin lungdam mahmah hi ci-in a ko siam dingin a innkuanpihte Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah a masa pen in ah Lai Siangtho khawk sungah numei pahtakhuai numei khat gen masa ding hi hang. Tua pen kua hiam cih leh Abigail kici in ah, hih nu pen Samuel masa 25:39 pan 42 a om in ah, a Lai Siangtho tangthu in gen ni. Hih numeinu pen a Lai Siangtho tangthu ah i et ciangin ah David kumpipa ii zite lakah khat hi. Bang dingin David kumpipa in hih nu tenpih hiam cih leh, hih Abigail pen amau mi nuamsa mahmah hi in ah, a diakdiakin a pasal Nabal pen tulai ei pau leh sawbua mihau, kuamah a awlmawh tum lo, hauh cihtaka hau, nuam a sa lo kei, khua a phawk lo, midang zong a kisam se lo, a awlmawh se lo, papi ukna nei mi thupi mahmah khat hi. Ahi hang David in ah gilkialin galsimna pai laitak a nasemte sawl in ah an ngenin nek ding a ngetsak laitakin, hih Nabal kumpipa in tua David-te lel kua hiam, an i piak dingin amau kua hiam ci-in ah simmawhna le awlmawh lo lo kei lel tawh kampau in tua a pau thu a sawt loin David in a zak ciang, hih kumpipa Nabal le a neih khempeuh zing ciangin vat siang ni ci-in ah a lungsim hong kito in ah hong kuan hi. A galhangte tawh hong kuanin hong pai laitakin ah, hih amah le a galhangte hong tun ma-in ah hong pai hi cih thu Nabal i zi Abigail in a na zak teh a pasal dong lo-in ah, a kisam nek theih ding khempeuh teng a la le a sakol tung guangin a nasemte pawlkhat tawh David le a galhangte dawn dingin ah khuanawl ah hong taikhia sim uh hi. Hih nupinu in ah David tawh hong kituah ciang thakhat thu-in kun in ah, kumpi galhang David aw, ka pasal in bangmah thei lo hi, a mawk paukhak hi, a zukham nungzui-a a mawk paukhak hi. Hih lai munah en in, na kisap nek le dawn ding teng hih lai munah hong pua ing, na deih bangin ne inla, na deih zahzah vekin la in ciahpih kik lel in. Ka pasal in nang hong simmawh a pau kei in ah, a zukham sulzui-a a mawk paukhak hi lel hi. A lungsim ah zong om hi kei ci-in ah, a pasal theih loh kalin a pasal khialhna teng humcipsak in ah, David kumpipa kiangah hong thum teh, kumpipa in, aw, hi mawk mah ve ci-in ah, a nek ding teng ne in ah, a cian lai teng tawh hong ciah in ah, bangmah cih nawn lo-in lungkimsa takin ah ciahsak kik hi, cih thu hi. Hih Abigail pen numei hi-in ah, a taktakin ah tha zong nei khol lo kha ding hi. Ahi hang a lauhuai khia mahmah kumpipa galhangpa i gal, a pasal le a mi teng a kithah loh theih nadingin a dal zo nu hong suak mawk hi. Tua pen thudang hang hi lo hi. A thatang hang hi lo hi. Pasian in ama tungah kamsiamna, thukhual theihna, van theihna, deihsakna le nate maisak theihna tawh na sem thei ahih manin, ama hangin tua ni-in ah a khua sungah gal piang ding piang nawn lo-in ah, David zong lungkim takin ciah, a pasal zong kithat nawn lo hi. Hih lai munah i et ciangin ah Abigail hangin ah a pasal kithat lo hi. Bek tham lo-in ah a khua sunga pasal teng kithat lo hi. Numei khat hang hi. Ei Zomite in hih numei khat lellel ci-in simmawh thei hi hang. Numei khat hangin ah a gam sung kihonkhia thei hi. Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni-in i nute thupi lua-i khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai dih ni ei. Halleluiah. Nung ciangin ah hih Abigail pen a pasal a sih khit ciangin David in ah thupi le pilsa lua-i man a nung thu a theih ciangin a zi dingin tenpih hi. Mipil na hi mawk hi. Hih hun sungah pilna i cih sang khawng om lo a, ahi hang hih cimna thu pen Pasian in Abigail tungah na pia hi. I pawlpi sungah zong numei tampi tua bang nei hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nihna ah kua gen nuam hiam cih leh Moses nu gen nuam hi hang. I Lai Siangtho sung i et ciangin ah Paikhiatna lian 2 a neu 1 pan 10 sungah Mosi te nu ta thu kimu a, hih sungah Mosi i nu thu pen Lai Siangtho sungah tawmcik bek kigelh hi. Ahi zongin ah hih bulphuh in zong a nihna gen nuam hing. Pharaoh kumpipa in ah Israel mi, Judah mite khang lua ahih manin ah, ni khat ni ciang ka gam hong uk kha ding uh, hong zo ding uh hi cih lau ahih manin pasal teng thatsak in ah, tua laitakin a tangthu i theihsa ahih manin a tom gen ni in ah, Mosi bek na nungta lai hi. Mosi a nuntak dan thu i theihsa hi. Tui gei-ah kikhai in ah, tua laitakin kumpipa tanu in ah a kisil laitak a kikhai hi ci. Pawlkhatte in a gen ciang, kumpipa tanu a kisil laitakin a muh theih dingin bawm khat sung ah kikoih in ah, tua naungek pen kikhahsuk hi, ci-in zong pawlkhat in gen hi. Bangbang hi ta se leh, Moses pen kumpipa i tanu in a muh teh, lamdang sa-in a et takteh, naupangno khat, a mel hoih, a teituak, a cim cidam mahmah naupangno khat ahi a muh takteh, a ta dingin la-in kem hi, cih thu hi. Tua laitakin ah, tua naungek a na ensim numeino nu pen na pil mahmah in ah, kumpipa tanu kiangah tai vingveng in ah, "Aw kumpipa tanu aw, hih naungek a kem ding na deih leh ken nau kep siam mahmah nupi khat thei ing. Tua nu ka va zonsak ding," ci ahih manin ah tai vingveng in ah, tua nu pen kua hi mawk hiam cih leh a nu hi. A nu val a siam om lo ding hi. Halleluiah. Tate kep siam pen nu val om lo ding hi. Tua ahih manin ah amah nu sapsak in ah kumpi inn sungah amau nu ta omkhawm uh hi. Hih ah a nu thupitna gen nuam hi hang. Bang dingin ah Moses pen kum 40 a phak teh kumpi inn sungah khang, Egypt gam i pilna siamna teng tawh khang napi in, a ngeina le a minam, a ngeina mangngilh lo, a mite it sese hiam cih thu, tua pen hih tungtangah gen nuam hi hang. En pak leng tun ei mite America a lompi a i tun pen kum 10 sung a tam le hi pan ding hi. Ahih kei leh kum 15 huam sung hi pan hi hang. Ahi zong hih hun sungah ei uliante, ci kei ni, i naupangte nangawn bangmah Kawlgam thu thei nawn lo hi. I min nangawn a khiatna bang hiam, koici pai hiam cih nangawn a thei nawn lo hi. Tua pen kum 10 lom khat sung bek hi pan hi. Ahi hangin ah Egypt gam sungah Moses hong khantoh pen kum 10 lom li, kum 40 sungah amah hong khantoh hang, Judah mite a mangngilh lohna le Judah mite i biak Pasian a theihna a hang thupi pen bang hiam cih leh amah a kem nupinu tawh kisai hi. Nu le pa, u le naute, America kum 10 i om zongin, kum 40 i om zongin ah, hih naupangte in i ngeina le i biak Pasian a man loh nading pen a thupi mahmah pen a kem a nu thupi peuhmah hi. A tel thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A nu in ah a ta nawi pian khansuah bek lo in ah, amau kua mi hi cih aman na gengen mawk hi. A nu in ah amau kua mi hi cih bek gen lo in ah, amau Pasian in van le lei a bawl Pasian hi ci-in ah, tua thu hoihtakin na gen den ahih manin, Egypt gam sungah Moses pen kum 40 bang a khan hang, a lungsim sungah a teng den a kigen lo khat pen a minam Judah mi, a biak Pasian, van le lei a bawl Pasian cih a lungtangah na teng den, khaici bangin na om lingleng den hi. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah i tate, amaute a hilh, a siam, a sia thupi masa pen nute hi hang. Halleluiah. Nute hangin ah i tate hong kilamdang ding a, nute hangin ah innkuan sung hong etlawm takpi ding hi. Halleluiah. Den in ah Siamah Don Nun ci-in ah, zan nitak bang Siamah nung tun zong kei bang a thei nawn lo. 12 khit ci leng kei bang bel ihmut nuam mahmah ta ding kai ve. Hi in ah, ahi hang nupite in ah na khat peuh hong hanciam teh, giming cih zong nei khol lo hi a, den a khualpute a lai sim pen man peuhmah hi. Halleluiah. Nupite pen vaikuanin inn a tun cianga inn a sep ding teng mah sem in ah, ei papite pawlkhat bel na nasep ding mah uh e cih bang dan khat a tu phiuphiau in TV etsan hithiat thei mawk hi hang. Tuni-in i nupite, i nute pahtawina pia ngei. Halleluiah. I vaikuan zong kibang, i gim i nai hun zong kibang. Inn i tun ciang amau a pu sepsak hun ding pen kul nawn lo hi. Inn lamah khatvei TV khat mu kai ve. Koi gam ai diam bel thei keng in ah, tuate zong thupi ka sak. Papi khat in ah lamgei ding giugiau in ah, nupa nih tapua khat, nupi khat tapua tawi khat hong pai phei geigei in ah, tua leh aman a ip golpi khat hong kuah lai in hong pai phei in, a pasal bel amah kia pai hialhial dan ahi ve. Tua leh tua pa in ah, hih na gei-a hong pai pen na kua hia ci a dot leh, ka pasal hi ci. Tua hi cianga tua pa in ah pau lo, phun lo in ah, hih a liangko a, a gik lihliah a kikhai suahkhia lian in ah, a pasal liangko ah khai phei lian e. Tua amau zong nui kei. Ahi na leh, ei pasalten khat veivei i phawk loh pawlkhat a na thupi mahmah om thei tua kai ve, ming muhna maw. I zite in zong pua zo ngawn e cin. Kei bang bel a siam lo kai diam, siamah nu bangin bel nih nih pua in khat veivei li li bang a man pua thei inah. Bang zah taktak i sam mawk diam. Kei bang bel tua pan mu le bel a nih ning khai sak phei kha di ai ve. In ei pasalte in khat veivei i zite in hih zo ngawn e cinah i thupi sim khol lo a i koihkoih pawlkhatte mite etna ah a na etlawm het lo hon khat om tuang mawk hi. Khat le khat a kipanpih thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Egypt leitang pan Israel mite hotkhiatna a ngah theih nadingin a nungta Pasian a minam a it ngiat theih nadingin a hilh den, a hilh den, a gen den pen nawipia a kem a khansuah kumpipa tanu hi lo, amah a kem ngiatna nau kemnu hi. Tunin nu le pa, u le naute, i inn sungah a ni kat a masa pen teacher pen i nute hinah, amau teng hilhna tawh eite hih ciang a tung i man khatvei i nute khutbetna tawh pahtawina pia lai dih ni ei. Halleluiah. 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 Tua ahih maninah nute pen kisimmawh thei lo, zong kipai thei lo. Deninah Thangpu inah bang ai ta nute ngaihna thu hong sa inah inn ka ciah ding ngak lai ing cih thu hi maw? Bang hang hiam cih leh nute om ahih man hi mawk hi. 78 kum Tedim ah sangkai inah lungdam bawl ciang inn ngai lua inah va ciah ka lawmte nih tawh kithuah inah sum zong nei lo ka hih cianga Tedim pana tuaksuk hua Zalui ah, Zalui pan kahto thang dungah Mawnglang Kahgen lam hua lam tengah pai inah ka lawmten makai inah tua pana Kawlzang a kimuhna pana khuatung dana kingaihsun mawk zang kei. Hua pai leng cina hat kei tai kei. Inah singzung nawksuk taisuak zan nai 8 nai 9 phalbi zan e. Tung lian ka hih leh tua takah ka papite sanggamte teng le ka pa om. In amau mei na awi inah kong gak ia, o, cin ka dak phei la amau lamdang na sa lawi. Tulai dan le phone cih lam se lo aih cia maw? Kisuak phei hi maw? In tua takah a kisam khat pen bang na om mawk hiam cih leh ka nu om nawn lo e. Hoi ciangah a hawm kei khat om mawk e. Hih bang ka genteh, tuni a nute, no bangzah thupi na uh hiam cih pen a gen nuam hi. Amen. Pate zong om mah, ahi hang no na om kei uh leh innsung nuam cih pen ko a taten ka gen theih ding uh tawm peuhmah hi. Nuam kei bel ci thei kei ung, ahi hang a kisam kei khat om e. Va lut lo kei, nidanga nang kawpai na hia hong taitai khat om nawn lo mawk e. Tuni inah i nuten hong taitai khawng a na hoih mahmah na hi mawk hi. Amen. Hong it man hi, hong deihsak man hi, hong thupisak nop luat man hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. A thumna ah Lai Siangtho sung ahi lo, leitung tangthu a kigen thute nupi thum thu gen nuam ing. A tawpna lamah a pa a honkhia zo nupinu thu gen nuam hing. Hih nupinu pen a min Peru kici inah a pa pen Simon kici hi. 1741 kum inah Sweden gamah, Denmark ah building pi khat kilamin tua building pen a nawl a tungah pacipi khat lim kisuai inah, ci mai ni, pabuh limte maw? Tua taka lim pen bang hi mawk hiam cih leh hih Peru in thong a kia, a pa thong a kia laitaka a nawi pia a, a va hehnepna thu hi. Hih tangthu pen 1741 kim pawl Piantit gam kumpipa Louis a khan lai, kumpi 14na kumpipa a khan lai-a piang hi in ah, hih kumpipa hun sungah Simon a kici pa pen a tangthu bel a tisa in mu pak keng in ah, ahi hang pongmoh lum khat a gukna tawh thong a kikhia hi. Ka upmawh in ah amah pen mizawng khat hi kha ding hi. Tua ciangin ah a zi a tate a vak nadingin nei lo ahih manin a ta le a innkuan a khualna in pongmoh lum khat a va gu hi kha ding hi. Tua pongmoh lum khat a gukna huhau in hih Simon pen kumpite in thongah khia in ah, bangci bawl uh hiam cih leh a khut tawh a thah ding uh deih lo ahih manin amah pen an pia lo ding ci-in ah tua tawh a si dinga thong sungah a koih uh hi. Tua laitakin a tanu ahi Peru in ah, ka pa hong ensak un ci-in ah ngen in ah, thongcingte in thongkia mite kiangah mi a pai leh tua munah tua bang danah an nek loh tawh si dingah a pai mite, a koih mite kiang a pai ding a om leh bang mahmah tawisak lo in ah, tulai pau leh checking bawl phot maw? Bang pua hiam, nek theih bang pua hiam cin tua teng khempeuh om lo ei, bangmah mu nawn lo a cih ciang paisak hi. A leh tua nu pen nisimah a pa kiang va hawh den in ah, a pa kiang a tun ciangin ah zummawh thugen leh a nawi va pia hi. Tua ciang ciahkhia. A pa pen kha thum sunga si dinga a tuat uh, si thei lo mawk. Tua hi cianga lamdang salua in ah a va kankan uh leh nung cianga theikhia uh hi. Hih pa hih tantla a cidam theihna le a nuntak theih mawk pen bang hang hiam cih pen a et uh ciang, a tanu a pai simsialin ama i tangek nawi zong pia in tua kawma a pa zong nawi a piakna tawh kum kha thum val a pa a na cidam na hi mawk hi, na nungta hi. Hih thu kumpite in a theih ciang, ka laisai hih pen lamdang lua mahmah ei ci-in ah tua zawh kha guk ciangin ah a pa suaktasak uh hi ci hi. Khut bengin Topa min phat ni. Bang dingin ah hih lai munah hih Peru le Simon gen ka hiam cih leh, a pa bangzahtakin aman it a, a pa bangzahtakin khual hiam cih thu le a pa tawh koici dan kizom cih thu hih lai munah eite in mu thei hi hang. Nupi khat hi, tangek nei khat hi. Ahi hang a pa si dinga a om pen nawi pia in a tankhia a honkhia zo nupinu hi mawk hi. I gen nop ah nupi hi lel ing ci-in kineu ngaihsut kei ni. Thong sungah kuama lamet nawn loh sih dan a kipia ding papi nangawn a honkhia zo pen nute hi. Topan thupha hong pia ta hen. Nang na omna munah Topan a lamdangin hong zang thei lua hi. Tua ahih manin ah hih lim pen Europe gam sungah limsuai siam mahmah hi. Beham a kici in ah pachi hoihtakin suai in ah Europe gam sungah painting maw, limsuaina lakah a tam men penpente lakah khat a kizuak hi ci zen ahi ve. Nute bangzahtakin thupi hiam? No le no kin leucin bangmah lo lelin kimu kha thei ding hi uh teh. Ahi hang no i kizat theihna le hih theihna thong sungah a kia papi khat nangawn suakta thei hi cih a phawksiam thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. A nihna kua gen nuam ka hiam cih leh, tu laitak leitungah mihaupi a i neih Elon Musk. Elon Musk i nu pen Maye Musk kici in ah, amau pen South Africa tengin tua pan a khangkhia hi. A nu kum 31 a phak hunin a pa in nusia kikhen uh ahih manin ah meigong suak hi. Ahi zongin tua laitakin ah Maye Musk in ah ta thum na nei a, tua a pasal a sih khit a kikhen a om nawn loh khit ciangin ah pasal neih kik ding ngaihsut sang a neihsa tano thumte bangci danin khangtosak ding cih thupi na ngaihsun hi. Nu le pa, u le naute, tunin Topa hong piak tate nei hi hang. Hih nupinu etkak ding hi hang. Aman pasal neih kik ding sang hih a tano thum teng hoihtak khantoh ding ngaihsun in ah, a tate zong ni khat ni ciang mi thupi hong suak a, leitungah a diakdiakin America mihau mawkmawk hi lo, billionaire thum a suah zo nupinu hi mawk hi. Amen. Amen. En ta tampi i neih leh pawlkhatte in zawn nading bang ngaihsun zaw lai hi. Ahi hang tuni in ah Topa hong piak i tate, nute in bang hihsak thei hiam cih leh, mipil misiam suah theihsak a, mihaupi nangawn zong tunto thei lai hi. Khatna a tate a masa pen Elon Musk i zakzak hi, Tesla neipa hi. Amah pen scientist zong hi in ah, khatna pilna nei hi, pilna thupisak mahmah hi pa tungtang pan. Nihna ah engineer pi hi in ah nasep bawl siam hi. Thumna ah amah pen bang ai ta, mihaupi, company lianpi mihaupi na hi in ah, tu laitak bang ama neihsa pen billion 290 bang hi zen hi. Million 1 nangawn i neih zawh loh laitakin aman billion 290 bang nei in ah, tu laitakah leitungah mihau pen suak hi. Hih pa in bangteng nei hiam cih leh, ei theih pakin ah Tesla company nei a, tua Tesla company bekbek nangawn zong a nak zai lua mahmah. Tesla mawtaw khat neih ding pen ei a ding bangin van monget zah dong phial a haksa lai hi. Tesla bang pen Tulsa ah kihon sawm in ah, hih lai munah hong pai laitakun kei zong va pai kha hing. Va en kei, i myo daw uan pan zong thu gen in ah, tu tung peuhmah Tesla company hong lut ding, ka nasem tampi hong om ding ci, ei bang zong nuam kei. En ngah zo lo in ah, Texas ah Austin ten ngah kha uh hi. Mega company pi hong phut sawm in ah, a neihsa California pana pen hiang khin in ah, tun Austin, Texas ah mega company pi ci in ah, tua mega company ah bang bawlpi pen ding hiam cih leh, truck pite, mawtaw neute bek hi lo in ah, truck pi, mi hawl kul lo a van pua mawtaw pite tun hua lai munah Austin ah a hong uh hi. Hauh cihtakin a hau in, pil cihtakin pil a, tua bek tham lo in ah SpaceX zong nei in ah, tua takah mipil misiam a lompi mah na semsak hi. Ama nasep dan le a pil dan a kigen thei lo hi. Ei in ah company khat nei ni cih nangawn gen leng i khuak ah ta nawn lo hi ei a pen. Amah pen company khat bek mawk hi lo. Nak liat khia lua leitungah kumpite nangawn neih loh company lianpite aman nei in sem zo lai-in hauh a cin hau a, zan mahmah in ah Twitter company ei mite in tamzat ngei khang in ah, kumpite lam in ah le business liante in tamzat in, tua bang pen a neipa kiang pan billion 44 tawh lei dingin sa choh bawl uh hi. Tua nangawn zong ei a dingin ngaihsut zawh loh thu hi. Hi ta se leh a nu in a tapa hih ciang a tun theih nadingin na makaih zo mawk hi. Hih nupinu pahtakhuai mahmah hi. A nihna, Kimball Musk a kici leuleu pen bang hih mawk hiam cih leh, ama i nasep ei bang i zak ngei loh Square Root cih khawng, Brooklyn Company cihte khawng na bawlin tua company te co-founder le chairman te sem in ah, amau i company billion na, billion donga a khangtosak dingin ah a sem zo mi hong suak hi, an saipite maw. Tua ciang a thumna, Tosca Musk in ah a nau tum pen hi in ah Hollywood film nei in ah production company lianpi nei a, film director zong sem in ah, Tu laitakin ah Hollywood movie station, movie studio ah Passion Flix cih tua station pen ah amah co-founder in om hi. Hih bangteng i gen ciangin a bang gen nuam i hiam cih leh amau i thupitna a gen nuam hi lo zaw in, hih meigong nupi nun pasal a neih nawn loh hang a tate billionaire a suak zo dingin na makaih zo nupinu hi. A pahtak huai nupi khutbetna tawh pahtawi lai dih ni guai. Halleluiah. A thumna le a tawpna ka gen nop in ah Pi Hau Khen Cing thu gen nuam hing. Pi Hau Khen Cing i cih pen kei a dingin pi ka ci hi in ah, tu-in ah Reverend Hau Khen Cing hi. Amah i pasal pen Reverend Cin Khan Thang hi in ah, ko a dingin ka pu Cin Khan Thang hi in ah, Monywa U Phu Thaung khua ah plywood set zong ah na a sem hun khat lai-in, manager a sem, Kawlgam i plywood thoh lohna ah manager a lian a sangpi a sem hi in ah, tua lai mun panin ah amah Topa in lawngin, tua takah na a sep kawmin Pasian a ding zong ki-ap in ah pawlpi khat na pan uh a, tua pawlpi pen Hallelujah Church ci-in ah a pawlpi min koih hi. Hallelujah. Amau Pu Cin Khan Thang in ah a beisa 2017 August kha, July kha ni 8 in hong nusia in ah, hong nusiat man pawlpi na pan a, a tate zong Topa'n thupha hong piaksak in ah, a zi Pi Hau Khen Cing pen tawm khat gen pak ni in ah, amau unau 10 nei in ah, 10 pha in ah, numei pasal, pasal nga numei nga pha in ah, Kawlpi a om in ah Pi Khen Cing pen miluite in i theih dingin ah Kawlpi ah sala na seh tong Sia Mang Cin Thang tanu a gol pen hi. Amau Pu Cin Khan Thang pen kei a dingin ka pute uh, ka pute uh unau ci ni ei maw. Hi in ah, amah Pasian a ding kipiakkhiat teh a nasep la sem veve, pastor la sem veve bek tham lo in a tate teng makaih in ah tanu tapa nga nei uh in ah, ta pasal thum le tanu nih nei uh hi. A tagol pen kua hiam cih leh hong nusia khin in ah Cin Lam Lun, Nu Cin Lam Lun hi in ah, a pawlpi uh ah youth pastor hisak pah hi. Amen. Tanu gol pen. Tua ciang a tapa nihna, a tapa gol pen a nihna, a tanu nihna pen kua hiam cih leh Reverend Mang Ngaih Khawm hi in ah, Zangkong ah Hallelujah Worship Center, Sia Sangpi pawlpi ah na sem in ah, amah le a nau Sia Kim Pu, Zam Suan Kim pen Singapore ah Hallelujah International Church ah senior pastor sem hi. Hih teng thum lian bang a neu lai in ah amau na kem kha hi. Kawlpi ah sang ka kah laitakin kuattit ah amau inn nei in ah, amaute neu teltel lai in ah kei tan 9 tan 10 ka kah laitak hi in ah amaute cing in ah om kha ngei hi, amau teng thum lian. Tua leh amau nuai-ah kua om hiam cih leh Cing San Nuam, tua zong pastor mah suak in ah a pawlpi uh ah tu laitak Monywa ah youth pastor sem hi. Tua khit ciangin ah pasal nihna pen Reverend Thang Sian Sang, Sia Sangpi a sudawi cih pen hi. Sia Sangpi pen tu laitak a pawlpi uh Hallelujah Worship Center Zangkong ah senior pastor sem in ah Pasian i hong zatsak mahmah khat hi. Amau unau nga teng pen a pa le nu in ah Topa piakna tawh nei-in, tu-in ah a pa om nawn ta kei leh amau unau nga teng pen hun bit nasemin a nu tawh a munmun ah Pasian na sem om mawk uh hi. Halleluiah. Pi Khen Cing zong amah a kum zong tam ta hi. Ahi hang a tate mah tawh U Phu Thau Monywa ah a pawlpi ah nakpi takin na sem a, a tanu neu pen a nihna le Sia Sangpi Zangkong ah pawlpi ah na sem in ah, a tapa gol pen ahi Sia Kim Pu pen Singapore ah engineer a sep kawmin Pasian adingin kipia in, Sani Nipi ni ciang a pawlpi a na semin, tua lo hunte ah engineer na va semin ah, tua khasum tawh pawlpi na pan hi. Tua kawmin ah ORU ah zong master hong sin a, kei bang zong thei kha lo hi. Practical theology tawh master na man hi. Tua bang ka gen ciangin ka gen nop thupi pen bang hiam cih leh, Pi Khen Cing in ah a pasal om nawn ta kei leh a ta nga teng khempeuh Pasian na sem dingin makaih zo mawk hi. Pasian na sem mawk a, mun khat a mission a va pai mawkmawk bek hi lo in ah, Singapore ah pawlpi lian khat nei, bek tham lo Zangkong ah Sia Sangpi a sudaw, tua kawmin Pasian na a sem dingin ah na makaih zo a, a tanu neihna in ah assistant sem in ah, a unau tawh, a unau teng un ah a nu le a pa i vision tuni in ah zomsuakin a pai innkuante uh hi. Bang dingin ah hih nupi Pi Khen Cing thu hong gen ka hiam cih leh, Zomi khang sungah ka theih ngei nupite lakah a ta khempeuh Pasian na a suah zo nupinu hi amah. Khut bengin pahtawina pia ni. Halleluiah. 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 Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hun khat lai ni hi zong pai ngei uh hi. I biakinn ah i khem ah zong hun zang ngei hi. Thei lai, pawlkhat in thei lai kha ding hi hang. I gen nop in bang hiam cih leh, nupi ahi hang Pasian in thupha pia in, a ta teng khempeuh Pasian na semsuah bek tham lo, Kawlgam sungah Zomi, a Zo a Kawlmi khempeuhte i zahtak theih ding le etteh dingin ah Pasian i laptoh tate dong dingin ah aman na makaih zo mawk hi. Nute pate, ute naute, tunin nute ni in ah hih lai munah zong tua bangmah a hi thei ding nu tampi tak nei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kineu ngaihsut kei ni. Dena i gen Abigail numeinu ahi zongin, tua ciangin ah Moses nu ahi zongin, tua ciangin Elon Musk, Maya Musk ahi zongin ah, tua ciangin ah hiah Pi Khen Cing ahi zongin, tua ciangin ah hih Pharaoh ahi zongin, hih nupite amau thatang tawh hi lo in ah, Pasian in amaute a honkhia zo ding, a lamlak zo dingin a zat bangin ah, tuni in ah hih lai munah nute zong Topan tua bangin hong zang thei lua hi. Halleluiah. Tua bangin hong zang ta hen. Tua ahih manin a tawpna lamah bang gen nuam ka hiam cih leh, i Lai Siangtho simna om mah bangin, hih nupite bek lo in ah, hih lai munah om nute, a diakdiakin i it i nute, hih lai munah omte, a sepna khempeuh hangin amaute pahtawi ni. Amen. Mi khempeuh in zahtak uh hen, zahtak dingin amaute kilawm uh hi. Tua ahih manin a tu-in ah Topa phatna la khat i sakhawm ding a, tua tawh thu ngenin i nute tungah i lungdam kohna hi ta leh, thupha piakna hi ta leh, thungetna tawh i hunte mansak ding hi hang.